Job ha Soazig e oa en Ploudane e tehel un tamm menaj bihan dister, paour hardi. Fe 'vije gwenneg bet gwech ebet 'ba an ti. Job a oa o rouler, mev bemdez. Ha feneant, pa vije ur gwenneg bennak 'ba an ti, pa vije gwenneg bennak ni baote monet, deus ar beure hed an ostiliri, a-benn lein on gave ger mev. Goude lein hen ni wele, ha gounet un abardaez a-hed aet an tamm tro, hag a rae tout an ostilirioù dezhi. Ha mev du dezhi 'benn an noz. Me Soazig, soñj 'oa plac'h Kapop, soñj eo dalc'het ar menaj memes tra. Gallet eo derc'hel ar menaj gras da Soazig. Soazig 'oa labour Soazig a oa labourerez spontus. Ha Job pa dije gwenneg beken dibaot mone, a-hed o tro tro-tier e amezeien. Hag a vije ret o chopin anezhañ 'barzh bep ti, hag en o gave ger dezhi mev du dezhi. Ha se 'oa padet 'pad tout o amzer 'oaint bet en o menaj. N'o gavet 'oaint memes tra en oad da retret. N'eo ket ho pezh retret ka n'eo ket bet verset kalz. Met gall a raint bevañ memes tra kwa. Ha neuze eo feurm un tamm ti bihan 'ba ar bourk. Un ti bihan dister ha ka n'eo ket kalz a arc'hant. Hag a oaint deuet e retret 'ba an tamm ti bihan-se. Ha Job neuze a oa bet o gopaat un tamm bihan hañ, a oa komañset da lenn ar journalioù, da vat tout ar journalioù. Ha bremañ 'oa on intereset deus ar c'hezeg kozh. A-benn ar fin on deveus eñ lâr da da Soazig, ma Soazig, bremañ me 'ha da c'hounit arc'hant. Te gounit arc'hant? Te 'peus graet man vat evit gwech ebet, sort ebet, ur feneant mev bemdez. Ha bremañ ez gounit arc'hant? Ya, ya, Soazig, me bremañ a c'ha d'ober an tierz-se. Ah, a vez goneet arc'hant. Ah, a vez... Ma, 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 gant tierz-se neuze. Se 'oa komañset d'ober an tierz-se. Ur wech a zun, digentañ. Goude 'oa komañset d'ober div teir gwech a zun. A-benn ar fin e rae bemdez kar-mont an tierz-se. Met mont a rae da gêr eñ ober an tierz-se kwa. Pa an tierz-se 'vije graet 'ba an ostiliri ha n'on gavet 'oa kalz a gamaladoù dezhañ. Hag e vije evet 'ba'r ivez. Hag a deue deus an tierz-se dezhi mev du. Bemdez. Se 'oa padet ur bloavezh. Met ur bloavezh tremenet Soazig en devezh a oa fachet hag a lâras dezhañ Te Job, te na rit ket ken an tierz-se hañ. Te na te zo mont da debriñ tout sal amañ lay. Dat me me 'ha d'an tierz-se bremañ istoel, me 'ha d'an tierz-se. Te lay, te Soazig ober an tierz-se, d'an te n'anavez ket nag ar c'hezeg na mann ebet. Ingal zo dit. Me 'ha d'an tierz-se bremañ. Sell! Tap da vet din zo 'barzh 'barzh tiret an ar bufed aze. Pa 'teus d'ober gant tap da vet din lâr dit. Se, Job e tapas ivez hag a rae anezhañ da Soazig. Ha Soazig a lâras dezhañ neuze, sell, 'welas ket ar c'hi d'an daol ha tap ar c'hi din ha dal ac'hane din. Dal ac'hane din. Te zo e sot. Dal ar c'hi din lâr dit. Ha Soazig e tont gant he met, paseal he met gant lost ar c'hi hag e vuzuriñ lost ar c'hi. 16 santimetr. Ha hi e tapas he bultin ac'hanañ hag e kañcha. 16. Goude, ar c'hazh oa war an daol e lipet an daol eno. Sell, tap ar c'hazh din ivez ha dalc'h anezhañ din. Pat ez do gant ar c'hazh. Dalc'h ar c'hazh din lein. Me ar c'hazh-se, hennezh p'oa bihan, hen eo bet un aksidant. Hen eo bet un aksidant. Tapet he lost gant an do, gant an nor. Serret an nor hag he lost en dan. A oa diskochet o penn mat diwar he lost. Met o chom a doa al lost propr gantañ memestra. Ha Soaz e tont dezhi gant he met da vuzuriñ lost ar c'hazh. E paseal he met gant lost ar c'hazh hag e vuzuriñ anezhañ. 11 santimetr. Ha hi tapet bultun dezhi hag e koshañ, 11. Goût a c'hillas da Job. Allez Job! Tenn, tenn da vago te bremañ. Te, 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 zo, te zo un sod, like. Tenn da vago lan dit. Ha Job tenn e vago, vat. Pa n'eo tennet e vago, chañs lai dezhañ. Daou, Job, tenn da galson ivez. Job, vez sentit ur merc'hed kwa. Job e tenn e galson ivez. Ha Soazig e tont dezhi gant he met, paseal he met tre div eur Jean-Mar, tre, tre div eur, tre div eur Job, hag e vuzuri Job. Met hemañ 'oa ket aezet da vuzuriñ hañ. Hemañ 'oa ket aezet da vuzuriñ. Kamm a oa, Tort a oa un tamm bihan eo ha oa ket gant da vuzuriñ dezhañ. Setu Soazig neuze oa komañset da harlinkañ anezhañ da un darn-se gant he met da dont ha da vont ha da zont ha da vont. A-benn ar fin e oa an eon un tamm bihan hañ. O pas kalz an eon un tamm bihan. Ha hi e vuzuriñ. Ho, hemañ ha me, hemañ hemañ zo bet an traoù gantañ. Pevar santimetr hanter. Kreñvaet eo bet war an tamm-tra. Lakaomp anezhañ 5 santimetr lein. Ha hi dav e tapas he bultun dezhi hag e a tapas he bultun hag e kocha dezhi. 5 santimetr, 11 santimetr, 16 santimetr. Ha hi e tapas he bultun hag e tapas he mobilet ha dio da Blouared da validiñ bultun. Deus an noz 'ba an televizion ha war ord ar c'hoñcho ha Soazig ar wech kentañ dezhi d'ober an tier-se ha n'eo goneet an tier-se ha goneet an tier-se mat peogwir eo goneet 3 milion taol kentañ. Pa deo gouvezet eo ha deo atak a Job dezhi. Gwell a rez Job, me 'm eus goneet 3 milion taol kentañ. Te 'pad ur bloavezh aze ha peus graet an tier-se bemdez hag a peus goneet gwenneg ebet. Peus ket kemet debriñ arc'hant war an ostileri. Me 'm eus goneet an tier-se well 3 milion taol kentañ. Job a a-wezhioù skoaio la-e-gir ebet kwa. Fe, aet oaint da gousket noz an devalec'h a beure, Soazig komer an train da vont da Sant-Brieg da touchiñ arc'hant. Kar da c'houlz-se 'oa ket numerod kont ebet na mann ebet, sed e ranke mont da Sant-Brieg da gerc'hat he arc'hant. Aet oa he sakoch ganti kwa. Antreet oa 'ba o bank 'ba 'ba he Sant-Brieg. Leizh he sakoch arc'hant, a viejo. Ha deut da gêr an train dait d'un abadailh. N'on gavet er gêr. Job a oa en ti. Ha hi e lâras da Job, 'Welez ket, me 'm eus goneet 3 milion taol kentañ. Ha hi lakaas he sakoch war e benn hag a skeiñ tout a bilhejoù war an daol. Leizh an daol a bilhejoù bank. Heul a rez, me 'm eus goneet te 'peus ket kemer rouli, te 'vos peus kemer peus ket kemer rouli 'pad da vuhez. Me 'm eus goneet 3 milion, gwelez ket. Ya, ya, lâr Job dezhi, met te 'peus bet chañs aze. Te, Soazig, 'peus bet chañs aze. Chañs? Chañs petra? Goneet 'm eus an tier-se. Ya, me ma 'pije bet dalc'het da harlinkañ amañ gant da ved. N'eo ket 5 santimetr 'pije kavet, met da dostaat da 20 hag a 'pije ket goneet an tier-se.